Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi adede in'amillahi ve iftali. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hz. Adem Efendimiz cennette Hz. Havva anamızın henüz yeryüzünde gönderildiğinden habersiz bir şekilde halihazırda ne yapacağını bilemeden bu çok kısa anı biraz geniş anlatmaya çalışıyoruz. Zaman kavramı açılsa bakılsa aynı gün içinde yaşanan durumu izah etmeye çalışıyoruz. Aynı gün içinde o da aynı şekilde sağa sola gitme peşinde, ne yapacağını bilemez bir halde demiştik ya en başında. Aynen bu durum devam ediyor. Bu durumun içerisinde bir ağacın hafifçe içine bükülmüş bir alanı var. Bu incir ağacına benzer bir ağaç. İncirle kıyas edilemeyecek muhteşem meyvelere sahip, çeşit çeşit meyveler aynı ağaçta. Cennetin de öyle bir güzelliği var tabii ki. Hz. Adem Efendimiz de o kavuk gibi görünen, tam da kavuk değil ama onun içerisine girerek bir saklanmak, o saklanmanın içerisinde bir yeri gizlenme talebinde bulunuyor. Tarih boyunca aslında Hz. Adem Efendimizin cennette yaşamış olduğu bu ruhsal durum, insanlıkta da her türlü hatayı işlediğinde bir yere sığınma hissi olarak karşımıza çıkar. Yani bugünün hata yapan, kusur işleyen, hırsızlık yapan, bir başkasına kötülük yapan bir insanın bir yere saklanma talebi, her ne kadar yakalanma korkusu, hapse girme korkusu, cezaya girme korkusu olsa da bunlar ta temelde genetiksel olarak baksanız Hz. Adem Efendimiz babamıza, atamıza kadar dayanıyor. Onun yaşamış olduğu duygusal durum o kadar derin ve detaylı genetiğimize işlemiş ki başlı başına bir inceleme konusu olup aslında genetiksel yapımız ta o noktalardan beri yeryüzüne geldikten sonra daha az ama cennette yaşananlarla çok daha etkileşim içerisinde. O yüzden biz Hz. Adem Efendimiz Cenab-ı Hakk'ı gördüğü için, onunla konuştuğu için, Kalü Bela sürecinden sonra cenneti yaşadığı için bizler bugün cennet dediğimizde hakiki iman sahipleri için garip bir durumla karşılaştığımızı düşünmüyoruz. Hemencecik kabul edebiliyoruz. Hatta bu dine mensup olmayan insanlar ilk bakış açısında diyorlar ki ya Allah Allah, ya hiçbir kanıt, hiçbir delil yokken birisi sizi bir cennetten bahsetti diye illa da olması mı lazım gerektir dedikleri oluyor. Ama unutulmaması gerekiyor ki cennette hiçbir zaman kafirler olmadı. Cennette sadece Müslümanlar oldu ve onlardan sadece 2 tanesinden bahsediyoruz. Hz. Adem Efendimiz, Hz. Havva anamız. Miraç'ta bedeniyle, inşallah Siyer Nebi yolculuğumuzda daha bayağı var oraya ama geldiğimizde Resul-i Kibriya Aleyhisselatü Vesselam'ın da bedeniyle cennette nasıl dolaştığını elbette anlatıyor olacağız. Dolayısıyla ehli imanın genetiğine öyle işlemiştir ki bu imanla küfür arasındaki ince çizgilerden biridir. Bir Müslümanın cennet denildiğinde onu çok rahat bir şekilde içine alıyor olması. Cehennem dediğinde ise kendine biraz da uzak görüyor olması. Rabbim bütün ehli imanı bu yüzden uzak kılmış ki o pek de içimize sinmiyor. O pek de hissedebilir bir durumda olmuyoruz. Hatta ehli iman bu noktada bu kadar ikram sahibi, Ekremul Ekremin, rahmet sahibi olan Allah-u Zülcelal'in bizi cehenneme atması konusunda her zaman böyle bir cennet kadar olmayan bir ikinci plan hissiyatı doğuyor. Yine bu da genetimizde var olan bir hakikat. İman ehli olmanın bir güzelliği. Kafirlerse öncelikle cehennem konusunda takılı veriyorlar. Ne yani, Cenab-ı Hak önüne geleni yakıyor mu? Böyle bir yaratıcı olabilir mi diyerek ateizmin kucağına koşuyorlar. Ama cennet denildiğinde de onu pek de bir şey anlamadık. Öyle anlattınız ama pek de içimize dokunmadı diyorlar. Doğal olarak döndük başa. Küçük bir parantez açtıktan sonra Hz. Adem Efendimiz bu kovuğun içerisinde saklandığı, kendi içerisinde Rabbine karşı nasıl neler yapabileceğini düşünmekte. Bir nida işitiyor ki Hz. Adem Efendimiz, o nida bu kovuk seni asla saklayamaz dedi. Cenab-ı Hakk'ın nida-i ilahisi. Ağacın kavuğunu kapatmak istiyordu Hz. Adem Efendimiz. Neden? Çünkü cennette biliyorsunuz insanın her istediği önüne gelebiliyor. Hani bir ağaca şimdi dallarını bana eğ desen eğer, şimdi onun üzerindeki meyveleri benim ağzıma kadar böyle soyup da getir desen soyar getirir bir görevli. Dolayısıyla cennette o güne kadar ve bizler de Rabbim nasip müyesser ederse
Hz. Adem Efendimiz bütün peygamberler Resul-i Kibri Aleyhisselatü Vesselam başta olmak üzere Ehl-i Beyt'le cennete girmek nasip müyesser olursa inşallah, ki Allah Azze ve Celle bütün ehli imana müjdelemiş. Bu yüzden son nefese kadar iman ve son nefeste iman talep ediyoruz Rabbimizden. Oraya ulaştığımızda göreceğiz ki biiznillah her şey istediğimiz gibi olacak. Hz. Adem Efendimiz de emir vericesinde bu kovun kapanıp sanki ağacın içerisinde kalmayı talep ediyor. Bu çok uzun yıllar sonra ağaç kavuğuna girmeye gayret eden bir peygamberin başından geçen süreçte de karşımıza bir katliam olarak çıkıyor. O olayla bunun arasında yakın bir ilişki var. Peygamberler tarihinde ayrıca ifade etmeye çalışacağız. Hz. Adem Efendimiz baktı ki kavuğun içine girmek mümkün değil. Buradan çıkıp yerin içine girmeyi düşündü. Böyle bir topraksı bir yapı var tabii ki cennette. Kesif bir toprak değil ama üzerine bastığınızda çok rahatla yürüyebildiğiniz bir toprak gibi algılayabileceğimiz bir temelden bahsediyoruz. Bir yer yapısından bahsediyoruz. Bunun altına girmek istedi. Bir nida daha işitti Hz. Adem Efendimiz. Yer seni kabul etmez ya Adem. Bu noktadan sonra Hz. Adem Efendimizin yavaş yavaş gözleri kararmaya başlamış, daha az görür olmuştu. Yani etrafında var olan güzelliklerinden artık göremez bir körlük yapısı başlıyor. Dünya hayatına göre gözü şekillenecek. Çünkü bu gözler biliyorsunuz ki nakıs, eksiltilmiş, kırpılmış, özellikleri üzerinden alınmış gözlerimizin. Halbuki aynı gözler o imkana tekrar kavuştuğunda biiznillah cennette Cenab-ı Hakk'ı görebilme imkanına kavuşacaklar. Hz. Adem Efendimiz'e şu ifade beyan ediyor. Ya Adem, git ve evlatlarınla beraber sana verdiğim nimetleri hatırla. Hz. Adem Efendimiz anlıyor ki bir gidiş hasıl olacak. Bu nidayı duydu. Bu emir hasıl oldu. Ama hali hazırda ne zaman olacak belli değil. Hala Cuma günü içerisindeyiz. Cebrail aleyhisselamla Mikail aleyhisselam geliyor Hz. Adem Efendimizin yanına ve ona Hz. Havva anamızın yeryüzüne gittiğini, Rabbimizin emrinin hasıl olduğunu, kendisinin de gideceğini söylediklerinde Hz. Adem Efendimiz başını hafifçe eğiyor ve bildiğini ifade ediyor. Ancak bu bilgisinin yanında sessiz bir şekilde ayrılığı kaldıramam buyuruyor Hz. Adem Efendimiz. Cenab-ı Hak'tan ayrılığı kaldıramam. Onun muhabbetinden ayrılığı kaldıramam. Kaldıramam kelimelerini söylüyor. Bu kelimeler Kehf suresinin 50. ayeti kerimesinde ilerleyen zamanlarda Hz. Adem Efendimizin çocuklarına ilk öğrettiklerinden olarak karşımıza çıkacak. Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Kehf suresinin 50. ayeti kerimesinde Estağfirullah. وَاِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ كَانَ مِنَ الْجِنِّ فَفَسَقَ عَنْ أَمْرِ رَبِّي أَفَتَتَّخِذُونَهُ وَذُرِّيَّتَهُ أَوْلِيَاءَ مِنْ دُونِي وَهُمْ لَكُمْ عَدُوٌّ بِئْسَ لِلظَّالِمِينَ بَدَلًا. Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Yine düşün o zamanı ki meleklere Adem için secde edin demiştik. Hemen secde ettiler. Ancak iblis cinden idi de Rabbinin emrinden çıktı. Ya şimdi siz beni bırakıp da onu ve soyunu kendinize dostlar mı ediniyorsunuz? Onlar size öyle düşmanken zalimler için ne kötü kıstas. Hz. Adem Efendimiz Habil ile Kabil arasında yaşanan olay sonrasında hatırlatıyordu bunu. Hatta evlatlarına her seferinde tekrar da gelmiş olduğu cennetin güzelliklerini ve Rabbini izah ederken bu hakikat dairesinde asla ve katiyetle iblisin ordularıyla, iblisin askerleriyle, iblisin adamlarına uymamak gerektiğini hatırlatıyordu. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle zürriyetehu ifadesiyle şeytanın da bir zürriyeti olduğunu, daha doğrusu cinlerden bir zürriyet kavramı olduğunu da bizlere hatırlatıyor olmuştu. Hz. Adem Efendimiz anladı, bir ayrılık hasıl olacak, ancak bu ayrılık karşısında gideceği dünyadan da haberdar, ancak nasıl kaldırırım dedik ya, 3 defa tekrar etti efendim, kaldıramam dediğinde Cebrail aleyhisselam ise ona belki de dünya hayatı boyunca bütün insanlığa, hepimize mihenk olacak bir cümle söyledi. Dünya meşgalesi sana her şeyi unutturacaktır ya Adem. Aynen de öyle oldu. Dünya meşgalesi hepimize o ayrılığı unutturur oldu. Ayrılığı topyekün hatırlar olsak belki nefes almak mümkün değil.
Ancak dünya meşgalesine dalsak bu sefer de o hakikatten uzaklaşmanın elemi tartıya konmayacak kadar büyük. Cenab-ı Hak bu elemin farkında olarak yaşayabilenlerden olmayı nasip müyesser eylesin bizlere. Yarın Allah nasip ederse Hz. Adem Efendimizin cennetten çıkmadan önce dünyada tam o arada neler olmuştu? Hz. Adem ile Hz. Havva anamız cennetteyken dünyaya gitmek üzere iken neler değiştirildi dünyada? Kısaca onlardan bahsediyor olacağız. Siyer-i Nebi çerçevesinde yürüyüşümüz devam ediyor çünkü. Şimdilik kalın sağlıcakla.